Na rannig mich an scoil seo ó chiún chuig bliana chráach fichid na Regina Gaelic ach an drásta ha barachgéir hiad is fichid ga dhéanú. Thóisich mí dul amach na bunscoiltin son Gaelic a léasachuig agus a brosnachuig agus inis hana arúin a ha tín suas gan an ardscoil fatan na sarta na bhaiad. So, bí mé tíadach luciúntachaí fat san scóil agus ha mé smínichu go bhfuil má haid díadach an in seorsa Gaelic a héicasc agus an san scóil seo ha Gaelic inis na mothe na Frangish agus Spantish agus hana arúin a smá hacam sa an alabed fat a hih náisiúnta cuaig. Behillim a tarstein gan an dé record just an nomination seo agus cúteach an scóil. Ha mí díadach a tchéicasc agus sin rit a cordachrúm a tarsmogil son ar canan sar cúltar gan chlánág go háirí luciúntachaí or sénech úntachaí a hanamsa.